Bugün size su altındaki gizlenme ustası bukalemun balığından bahsedeceğim. Kendisi deyim yerindeyse görünmez bir hayalet. Bir bukalemun gibi renk ve desen değiştirebilen bu inanılmaz canlılar, etraflarıyla uyum sağlamakta tam bir uzman. Ama durun, daha fazlası var. Kayaların, mercanların ve hatta kumun dokusunu bile taklit edebiliyorlar. Bu sayede hem avcılardan hem de avlarından saklanabiliyorlar. Gözünüzün önünde saklanabildiklerini hayal edin. Peki sırrı ne? Kromatofor adı verilen özel hücreler sayesinde renklerini değiştirebiliyorlar. Bir daha okyanusu keşfe çıktığınızda bu su altı illüzyonistlerine dikkat edin. Bu kalemun balığı, hayatta kalmanın gerçek sanatçıları. Canlılar alemine ilgi duyuyorsanız, mini belgesel kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.